Tikulandireni okondedwa omvera lero lino pa 10 December 2023 and it happens to be on Sunday. Ndithu pamene nthawi yanga ikuti 22 minutes after 17 hours muchigawo chimene chakumadzulo. Tikupaseni moni kuti mwaswera bwanji pamene tangosala ndi 21 days kuti tine kuti bye 2023. Uyende bwino 2023. Sitiza kusowa answe. Yes, ndithu anthu akumatipeza tingoyankhako pang'ono akumatipeza kuti kodi mwangoti chete wosayankhula bwanji mutangotulusa audio ija yokuti agalu inu basi kungokhala chete kuti agalu inu ujatu sikuti ndikulalata kapena kutukwana koma chilungamo mulika chilungamo koskopsa mkati mucha. Tikamakhala chete tikumakhala chete fa pali nkhani zina zake zimene sizikutikhuza anthu ife zimene panopo zili pa ground ndeulo timve kuti akuti pali zakuti ifeyo tilibe mphamvu yoyankhula kapena yotulusa zinsisi zimene tikuzimva chifukwa chona kuti a DPP ananena kuti ife si a spokesperson now. Ife si reliable people nde palibe chifukwa chona kuti ife tiziyankhula zinthu zimene tazimva kwina kwake zokhuzana ndi DPP. Chilungamo chake ndi chimenecho. Ife tiziyankhulira DPP ngati ife ndani. Ndi ndani ine ndi mulo Redson mulo who are we? Ifeyo ndi anthu oti are not reliable person ku DPP yuko. Nde nkhani panopo zimene zilipo za DPP yo nde ife tiziyankhula zichani. Chifukwa muchatimati bwe every day ena akakuti timalubwa pa social media. Timalubwa kuteteza DPP, kupereka malangizo ku DPP. Nde panopo ifeyo sife kanthu ku DPP ko nde tiziyankhula zichani. Nde tangozisiya kuti izi sizikutikhuza zili ndi aini yake zili ndi ma spokespersons osati ifeyo yayi. Nde palibe chimene tingayankhule pano ndifake mukuona kuti kuli tilibe chonena chagwera mkati. A DPP anatipangisa kuti chonena chigwere mkati panopo tizimva kuti akuti atere tilibe nazo ntchito sizikutikhuza. Olotita mamva kuti akuti ati amanga akuti mwakuti DPP ati ayika pampani zimene sizikutikhuza. A DPP awina mulandu kwakuti kaluza mulandu kwakuti none of my business. I mean our business that one. Ifeyo ndiongofunikano kuti sopano tione kuna kuti ma steps amene tingatenge ndi ma steps antundu wanji. Ndepeyu kuona kuti tingatani. Ngani zimene zili pa ground pakadali pano ndizokhuzana abonikali ndokundende ndizinzo kuti ifeyo inu ya Malawi mukudziwa bwino. Sikuti ndife anthu oyipa kapena chani koma nokha mungotha kudziwa kuna kuti sabana apapa zayang'ana ku dashboard. Mbuyo muja zimaoneka zophweka kwambiri chifukwa choti timathamanga pansi kumatukwana boma inu ndachisiru boma inu mwakuti tikoka zokoka mwakuti ndefe tinapeza kuti ndaboneka lindo omwewo anatinena kuti ife ndoyipa timatukwana boma. Mwayiona imene tikumatukwana boma. Nde panopo pali chifukwa chotukwaniranso boma ngati pali nkhani yanji yokuti ife titukwanire boma, nkhani yanji yokuti titukwanire area 30 ili kuti. Chifukwa amene ali mundende panopo ndi amene amatinena ndi anzawo amphepo kunena kuti ife timatukwana boma. So pano timati tikatukwana bomalo anthu omangidwa amatuluka bomalo tikalitukwana. Mwayiona amene aini yake otukwana boma fe timadziwa zimene tikuchita kuti tikupangako aboma osamadziwa kuti uyolo watukwana koma chilungamo chake ndi chimene wayankhulacho. Kumapezeka kuti 2 minutes munthu watuluka kundende. Nde panopo Amalawi mutiuza zifukwa zokuti ife tizitukwanira boma, tiziatukwana boma tizingwatukwana tipaseni zifukwa zokwanira zoti ife tizikatukwana. Richard chimwemwe mphepo akuuzeni kuna kuti anthuwa sakutithandiza pa zifukwa zanji fa iwo ndi amene amati ife timatukwana boma ndesangagwire ntchito ndi anthu otukwana boma.
Mwaiona imeneyo bomalo ndi limene likuwasunga boni kalindo. Nde ifeyo tikamayankhula tiziti chani, bomalo tiziliuza kuti chani, chifukwa ifeyo anthu amene anatizuzula ife si aboma awonso ya. Amene anatiyankhula ifeyo kuti yankhula moyipa pa social media si aboma. Mwaiona ndi aboni kalindo ndi a DPP. Mwaiona imeneyo nde ifeyo tiziyankhula zichani, tiziti chani, tizitukwana bebo malo limene amene ali mkati wa aboni kalindo amanena kuti ife ngotukwana boma. A treasure awo a Richard Chimwemwe Mphepo amanena kuti ine ndimatukwana boma, ine ndi Redson Mulo timatukwana boma. A Redson Mulo ngoledzera paibe chimene chipangira samatha demonstrations akalezera mayendera pawiri ba anthu amanyamula pawiri ba nkhani dinali choncho. Ndeso pano ifeyo tinasandukano ngati akapolo abwana athu, mukuziwa abwana athu ndi amene ali mkatiwa, amene amati ine ndine bwana wawo mwakuti ndi amenewo. Malawi First yoyenerera ndi imene ili mkatimo. Kulibenso Malawi First yathu is condemned kuti imene si Malawi First ya. Nde Malawi First ndi imene ya Amphepo. Nde ifeyo Amalawi mukamatipeza ku inbox ndikumatiimbira mafoni ndomano tayankhulanipo ndi pankhani zimene zikuchitika DPP. Ife si spokesperson wa DPP, we are not reliable people wa DPP. Za DPP ife sizikutikhuza. Ola MCP watangoti tikupita ku DPP ku tikukatenga onse olo ifata tiuzanso kuna kuti apatu tukati sitingayankhule china chilichonse chokhuza zimenezo. Chifukwa sizikutikhuza tinasambirana mmanja. Ndi a George Chaponda. A George Chaponda anati yankhula udyo kwambiri ifeyo kuti yankhula muchamone na kuti munthu umatha kuganiza kuti mbuyo mwabwino mawaso wabwino. Mwaiona apapa ulamalata olata tiyankhula mwantundu wanji ola nsonda atapanga mwantundu wanji ife sizutikhuza. Ola Grezeda Jeffrey atapanga mwantundu ola nankhumwa atati mwakuti tikulanda chipani cha DPP sizikutikhuza zimenezo. Chifukwa Chaponda anatiuziratu open. Ndipo ifeyo kaya Chaponda ziwina milandu, kaya ziluza milandu, that is none of our business. Kaya MCP azigwira DPP ngati nkhuku patsogolo pano ife sizikutikhuza msazani yankhule kuti bwanji mwakhala chete mmene kuyankhulira panopo zimene zikuchitika gulana nkhumwa achina Grezeda Jeffrey ndi professor wa mukuti bwanji mwangoti chete ife sizikutikhuza. Zimenezo ndifuna Malawi mumvese bwinobwino sizikutikhuza. Chifukwa nthawi imenechi timamenyera ufulu wa anthu. Komano anthu munanena kuti ife somenyera ufulu ayi chifukwa ine Ben Longwe ndili ku South Africa, Redson Mulo samatha nde tinasiya kuti atikusiyeni inuyo amene mumathanu kuti mpange zimenezi. Ndechonde siyani kubwera ku inbox yathu ndikumatipempha kuti tiyankhuleko ayi. Ku DPP pitani kwa Anamalomba. Anamalomba ndi amene akhoza kuyankhulira DPP afunseni amenewo za DPP zikuti bandi amene angakuuzeni bwinobwino ni munthu wabwino kwambiri. I never had a problem with Namalomba. I never had a problem with Namalomba. He's a good man. I'm promising you. Go to him and tell him. Mwaiona ameneyo mukafuna kumva za nankhumwa Grezeda Jeffrey Chanawa and Secretary General DPP ali kumeneko. Ndi munthu wabwino kwambiri. You can also listen to him. I mean to her. My Grezeda Jeffrey. Mukafuna kumva za boni kalindo kuli achina Mphepo, kuli achina Pongolani amene amayankhula kumangochi pali masidi ya polisi area 30 ili pompo ili mu civilian. Akuna kuti tikakasiya kalata iyi kwa DC tikambe kuphwanya zinthu. Anthu ali pamene popo area 30 yosedi pamene po ikumva amayankhula zimezo kumangochi uko. Guys apapa tikangosiya kalata yambani kuphwanya zinthu. Osadziwa kuti anthu ambiri amene ali mu civilian pamene popo ndi area 30 yonse ili pamenepo. Mwaiona ameneyo ndi ukapezeka kuti anthuwo aphwanyadi zinthuzo. Magalimoto ma ambulance ona kuti otenga ife tomwe kumapitisa ku chipatala ni sati ambulance ili kumangochi sinatengeko ndani awa sinatengeko achakwera kupita ku chipatala. Ayi sinatengeko a Minister of Finance achithola ayi sinatengeko a Moses Kunkuyu ayi
imatenga ife tomwe kupita kuchipatala. Ndikapezeka kuti ayi apongolani akwauza anthu tithole zinthu kuno, kukathyola maambulance, kukathyola magalimoto a DC. Kumenenso amakasiya petition iko, anali ndi chiwembu chimene kumeneko apongolani. Mwayiona ameneyo? Anauza anthu kuna kuti tizikathola zinthu. Ma CID area 30 yonse ili pompo ikumva, ili mu civilian ye kumaona ngati onsewo ndi anthu achi, osaziwa kuti ndi area 30. Kwa DC kokasiya petition iko kukathyola konso, sindikuziwa kuti DC wake utino pano angavomere kuti bwerani kuno, takuvomerezani maujeni, pamene akuziwa kuti DC nzawo waona nyekhwe uko chifukwa cha pongolani. Kuoneka ozindikira kwambiri. Apongolaniwo akuti afuna kuyimira ndi UDF kaya kuti UMP. Ndikumakathola magalimoto a DC, ndikumakathola magalimoto ambulance anthu wamba, wauza anthu akathole mashopu anthu osalakwa, mmene economy yavutira mmene tikudziwira. Ndikumauza anthu kuti tiye tikachoka pano, tikakangosiya petition muzikathola. Mwayiona amene ADC ma CID MCP, I mean not MCP, akweri athete ali pompo akumva. Ndere lolo Ben Longwe akatukwane kweri athete kuti ndikukutukana inuyo agalu inu mwakuti motere ndinu mbuza anthu ndekuti ineso nzeru ndilibe, ndekuti ine sine munthu woyenerera kumenyera maufulu anthu. Mwayiona ameneyo? Apongolani apezeke chifukwa Boni Kalindo ngatali mavuto ndi pongolani amene amatuka. Boni Kalindo amadziwa amatuma anthu kuti tiye ntcholani apa. Mwayiona ameneyo? Tikangomaliza kupereka petition tiyeni muyambepo kuthola anthu. Muyambepo kuthola zinthu. Masiya di alipompo. Tsoka ndiro akathola zinthu zakuchipatala, zoyenerera anthu odwala, kumeuja kuli anthu odwala, ena amapanga transfer tiyenti atenge apite ku Kamuzu Central Hospital ku Queen Elizabeth, maambulance kuthola ta. Magalimoto ADC amene amampitira kuti akamusire petition kuphwanya ma windscreen. Mwayiona ameneyo? Ndere lolo ine ndizina kuti ndifuna ndabwera pano, ndifuna nditukwane aboma mwakuti and ma demonstrations amene funded by Richard Chimwendo Banda ndi a George Chaponda amene ampanga funding ma demonstrations amene omakathola ma ambulance, omakathola magalimoto a DC. You understand? So ineyo panopo yankhula ndiziti ndifuna nditukwane boma ndiyambira pali. Chonde akuluakulu tinanena kale kuti zama demonstratikhuze ndipo sizikutikhudza, munaziyamba nokha muzimalizisa, mukatusana kundendeko mupitirizenso ma demonstrations amene mukupanga. Tione nonso pano kuti Malawi munomo DC amene azaloleze kuti tabwerani kunoko muzathole maambulance akhala ndani. Amene kunali mademo ovuta kwambiri ku Blantyre, kulimbe, anthu amisika against acid. Kunali mademo ovuta kwambiri mpakana members machanawo amwenyi adatseka mashop, limbi idatsekedwa shop, koma kulibe amene anathyola shop ya munthu. Kulibe. Mwayiona amene? Kulibe. Kwa mademo ovuta kwambiri. Sono mademo ovuta ovuta kwambiri, opsa kwambiri, kumakathyola shop ya munthu mmene economy yavutiramu, mmene zinthu zavutiramu, ndikumakathola mashopu mu nthawi ngati imene ya economy. Osati vuto la polisi ayi, chifukwa tikumva kuti apolisi kunalibe. Ndikumakadula khutu la polisi, wa polisi kundula khutu, kulanda mfuti ya tiye gasija. Mwayiona? Futi zina tikumalanda kumene kumaoneka madolo, kumene kuku kumangochika. Ifetu stifuna zimenezo. Timanena kuti tikutseka town. Kutseka town ndendi mujana tseka alimbi aja, anyamata akulimbi aja. Kutsekesa town imene jayo. Business of the day ndikuyima. Nupeza kuti business ya ima. Yes, osathyola shop ya munthu. Osathyola shop ya mwenye. Mwayiona ameneyo? Ndere lolo apongolani anauza anthu kumangochi kuti tikapereka petition tikamaliza muyambe kuthyola zinthu. Nde anthu aja anapangadi zomwezo. As CID akweri ya 30 ali mu civilian akumva. Nde ineyo Ben Longwe pano kapena Redson Mulo. Redson Mulo asankhuleko china chilichonse ndipo andimvere mbale wanga zimene sizikutikhudza ifeyo. Chimene chikutikhudza ife ndi miyo ya Malawi. Kuti kodi tipange bwanji
kuti miyoyo ya Malawi tiikonze, koma ifeyo zinazi ayi tinawuzidwanso kuti ife sititha mademo. Ine ndili ku John. Nde panopo ndifuna ndinene momveka bwino, izi sizikutikhuza, ndipo musatipange force kuti tiyankhule pa zinthu zimene inu ya Malawi mumayankhulanso kuti ife sitimatha, ife somenyera ufulu. Nde munatika pamenepo kuti somenyera ufulu, omenyera ufulu ndi amenewa, nguwo imene ivalani yakukwanani ndi yani. A DPP mukamakumana ndi nkhondo zosiyana-siyana, nguwo yakukwanani valani. Ifeyo musatike mene. Mawu anga very short, ndokuti siyakupitirira, ndi amene ndingayankhule pano pawo. Ifeyo tilibe zonena, ndifake mkutoona tili chete. Tiyankhula chani? Poti nkhani zimene ziliko kunjaku ndizokhuza DPP, zokhuza Boni Kalindo. Aboni Kalindo amene amatinyoza ndi amphepo ndi apongolani magrupumu, musamamvereza amenewo, musamatani. Mwayiona? Ife amene timatha kuvutika pano, munthu akamangidwa kutukwa na boma lija, mpaka na munthu kutuluka kuboma, kumutulusa kundende, ndife amene timapanga zimenezi. Kukumana ndi maloyazi, kuyankhula ndi maloyazi, kufuna ndrama kumpasa maloya, sitimatenga ndrama kugulu lina lilonse la munthu. Kufufuza ndrama kuzipeza, tiye. Nankhumwa ndi amene amakawayendera kundende kuja ndikulemba kalata kuboma, amaswena amene. Mumaswena tikuzuzula boma, nankhumwa atatuka kundende kuja, mutukwaneni nankhumwa. Ndererolo nankhumwawo apita kundende kukamuona munthu pazifukwa ziti. Ifeso tidabwatu pamene. Tikha ndi mafunso ambiri kwambiri. Amene amayenera kupita kundende kukamuona Boni Kalindo ndi George Chaponda, amene wakhala kupanga fandi ma demonstrations za Boni Kalindo. A George Chaponda samazione ngati zinthu zizophweka. Ndi anzawa chimwemwe chipungu, ndi anzawa mphepo ku DPP uko, apite akamuone munthu kundende, kumene akuti kuti weather ili 35 degrees kumangochi. Apite akamuone munthu kumene. Mwayiona ameneyo? Anankhumwa apume. Andani a Richard Chimwendo mphepo, amene a Richard Chimwendo banda, amene ndi anzawa a Boni Kalindo. Ankakaja Elson ho ankaka, amene a Boni Kalindo anachita confess poyera Malawi yonse kuti ineyo ma friends anga ndi a Richard Chimwendo banda ndi a Elson ho ankaka. Anayankhula tonse tikumva, kugwada kumalio kugwadira Richard Chimwendo banda. Apite kundende uko akamuone zawo, apange zokuti amutuluse khani ati. Abwerereso pansewu, akaphwanyeso maambulance ena chipatala china cha boma lina ake kandi kuchikwawa, kaya ndi kuneno, kandi kumwanza manena kuja, apite akaphwanye kumeneko. Mwayiona ameneyo? A Richard Chimwendo banda must fund ndi anzawa George Chaponda. Let them fund these demonstrations. Kuti ma demonstrations apitirire, akamutuluse munthuyo, chifukwa akuti amanena kuti iweyo ukhale master wa ma activist onse. Achina Ben Longwe aja wasiye pansi watule. Chani DPP uirowe izikupasa so ndrama uzaibudule kumapeto. Imene yoto ati strategy. Richard Chimwendo banda strategy imene. Ndenguwo imene yo yakukwanani. Tiye nayo. Ife tilibe chonena ndifa mphawi timangoti ndevu pepe ya town. Zimene sizikutikhuza. Sitingankhuleso chilichonse pano zoti tizitukwana chakwera. Chakwera mwakuti, mbuzi ya ife zimene zozo ayi tinawuzidwa kale kuti timatukwana bomu. Tizitukwana mayi Yoramu pano, mwakuti we Yoramu iwe, motere undimva, mwakuti nkhani yake ndeiti. Imene yo ndifuna ndikuze ndikuti don't even try to come to my inbox. Ndizakuyankhani udyo kwambiri. Mwayiona amene, moreover, ndili pa holiday panopo. Ndili pa holiday. Zina zimango yankhula kuti pena pake tienti yankhula neponi. Tingwaunikira anthuwa. Zimene mupanga zizauga. Ndinanena kuti 2024. Tiro wangati agalu. Ndinayankhula zimenezi. Audio ndinatulusa. Ndipo zimene zikuchitika pano. Audio ndaitulusa dzana ndifa agalu. Kapena ndino agalu. Dzulo dzana lomweri. Mwayiona? Ndili ku holiday. Zimene tikuchita pano ndiza ugalu. Tiro wa 2024 ndiza ugalu. Tilibe chilichonse choonesa kuti apapa mwakuti ndi zimene zikuchitika pano. Audio jasina tetu 4 days ya. Chitulusire. 4 days is not. Zimene zikuchitika siza ugalu zimenezi. Mwayiona amene. Amphepo lero akanene kuti inuyo asogoleri amabungwe zimene zikumuzona zophweka chifukwa zikuchitikira anzanu. Inuyo zati zikuchitikire. Ife tinasayina kufatu. Mwayiona ameneyo. Komanso timankhula zinthu za nzeru.
sikuti timangopangapo zinthu and sitili pa mpikisano ndi munthu. When you were doing all these things, munali pa mpikisano ndi Ben Longwe ndi Redson muno. Zioneke kuti inuyo mumatha. Nde ndikunena adi pano kuti mumatha. Mwayiona ameneyo. Nde munayankhula bwino momveka bwino kunoti Malawi somufera. Chinachitika ndi chani kuti muyambeso kumufera Malawi? Ndalama. Malawi somufera iya. Koma ndalama ija itatha imene munatenga nthawi imeneyo itatha munayambaso kuti sowano Malawi mumfere. Nde kufera Malawi ndi kumene ku meaning yake ndimene. Kumayima pachulu kumati ndibwerani muzandimange ine pano. Lero lo mwasanduka ngati ndani uyu mwini chuma ndi Lazaro kumachita kupempha Lazaro Abraham tasavika ndi chala chanu msonga mundike madzi kukhosi kuno. Mana kuti madzi adithera ndalama so tilibe kumapempha anthu. Ife simapempha anthu zimenezo. Timangoyang'ana ndalamayo mwachinunu kuwapasa maloyazi tiyeni kagwireni ntchito abonika lindo atuluka. Tiyeni kagwireni ntchito kandi chanichi khotoda yatuluka. Mademo apitirire, mademo amuliro. Timapanga zimenezo. Mwayiona ameneyo. Nde panopa kuti tizina kuti iyayi abonika lindo, iyayi mwakuti ifeyo panopo we are not spokespersons. And we are out of equation. Amene tina anatituluka yo amapanga zinthu zansedi zimene ampangazo zimene lerolo magwinya timati kugwinya pakhosi. Gwinya sasenda ukasenda wakuta mbatata ya ufa ija yosamwera madzi yamenya pakhosi pa D. Nde ufuna Ben Longwe kuno, tifuna mulo kuno. Guys, leave us alone. Panopo ife tikupuma tikuganizira kuna kuti kodi ujeni ya Twitter tiyambire pati January tikamayamba January. Chanichi talk show tiyambire pati. Nkhani zina zimene zabwere pa talk shows ndi zimenezi. Tikamayamba talk show yathu nkhani zina ndi zimenezi. Osamakhala ngati madolo pa zinthu zokuti inu si madolo ya. Mayiona imene ya DPP ndi yanu imene. Ndi yanu imene munthu ndi wanu amene a George Chaponda ine ndikuyankhule pano mumveka bwino. Bonika lindo ndi wa inu ya George Chaponda ndi a Richard Chimwendo banda. Pangani zotheka kuti nzanu imuntuse kundende. Full stop. Osatiso ifeti zitukwana boma tizoneka ngati oipa pamene behind the scene kuli a George Chaponda, kuli a Richard Chimwendo banda, kuli a Eson Hoankaka. Kumbuyo kwa siniko ndefe tizoneka ngati oipa tizitukwana anthu. Mwayiona amene sana lako enso akutsatira malamulo. Mwayiona ameneyo ineyo ndirekeze pamenepo ambuya akudalitseni kwambiri. Mukationa nkhani yake ndi imene. Ife tifuna tiyankhulane ndi achakwera akuyendesa bomawo. Tione kuti dziko likhoza kuyenda bwanji. Pakadali pano. Iwo ali mboma. Mwayiona ameneyo. Koma osati kuti ifeyo tizina kuti chakuti chanu chani mujati mapangira muja. No, tinaletsedwa ndi Amalawi. Tinaletsedwa ndi abonika lindo. Tinaletsedwa ndi a George Chaponda. Nde ifeyo tiyankhulira ndani? Ame tiyankhulireni ndani? Tiziyamikira ntchito zimene zikugwirika za ku Cyclone Fred, zimene abakiri mluzi amayi Joyce banda akupanga, tiyamikire zimenezo full stop. Awawo amenyera nkhondo wakuti yazalweso mboma ife si andale koma timazika ku ndale. Chifukwa cha inuyo kumenyera ufulu wa anthu andale umakhala so munthu wa ndale. Umapanga zinthu za ndale. Timasiya chinthu china chona kuti ife si andale. Mwayiona ameneyo. Nde ziko mukwambiri ndikube kuti tamvesesana pano tisabwerane main box imu kumayimbirana mafoni tiyankhulepo ina yake yokhuza na DPP, tiyankhuleko ina yake yokhuza na abonika lindo. Zimenezo fesa tikhuze chifukwa munatinyoza kuti tukwana ndikutiuza kuti ife timatukwana boma. Ndefe mankhulidwe athuwa amaoneka ngati otukwana. So panopo tikati tiyankhule ndi boma pa nkhani ya abonika lindo sititukwana so boma. Zimene abonika lindo amadana nazo. Abonika lindo amadana zimenezo. A Richard Chimwemwe mphepo amadana zimenezo. Mwayiona ameneyo. Uje kunja kuti kumanja lijero. That's it. Osamango bwebweta kumaona nzanu ngati phalaphala akamankhula moneka ngati phalaphala pamene akukufunirani zabwino. Lero ndi imeneyo nguo ndi imeneyo mwavala yakukwanani ifesa tikhuze.
ifeso nthawi yathu ikazafika sizakukhuzeni. Mwayiona amene zakhuza okhawa amene ali consent, amene amamva zimene ife timayankhula. Koma zokuti ife time panopo DPP mwakuti iya zikhale choncho. Chifukwa tiziyankhula zimenezo mumati ayi tadya banzi tizinyoza chakwera timapeza kuti mwatitembenukira akudya mabanzi, akulipiridwa manyumba, akutani ineyo what I'm going through pakadali pano. Mwayiona wina ndumana kuti akulipidwa manyumba. That is foolishness. That's stupidity. Ndikuze ntuni panopo ndinene momveka bwino. Please, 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 satikhuze. God bless you. Thank you.